Yesaya Chapu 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 ogu ndi Muswaga promoter kandi owa Nkore Media TV ninkureetera ebyafaayo nkureetera history nkureetera amakuru so eshaaha egi naija n'amakuru strange but true waaba nookimanya ngu omukazi azaire abaana ikumi ninga torikukiikiriza shutama nkushoboororere ogu omukazi naaruga South Africa kandi ahenzire record breaks Guinness world record. Y'okuzaara abaana ikumi ahakuba ebi eriho n'omukazi kuruga omu Morocco akazaara abaana mwenda so omukazi agihireho kuruga omu South Africa. Ka mbahe details kandi mwebare kuba muri aha Nkore Media musubscribinge musharinge egi channel tuhike aha mitwaro n'emitwaro n'emitwaro nangwa na millions ahakuba tihaine ekikwanga mwamushaziremu. Gosiame Samara Sisole a woman from South Africa ahenzire record. Kandi omukazi ogu ahenzire record y'ensi yoona, ahenzire record eyaabaire etairweho ou barikweta Halima Cissy owaabaire azaire abaana mwenda, owaazaire abaana mwenda omuri Morocco okwezi okuhweireho so nooreeba kikurataine. Samara husband nibamweta omushaija we nibamweta Teboho Sotesi agambiire amakuru omu Pretoria yaagira ati nzaire abaana ikumi. Omu irwariro erya Pretoria aha biro mushanju. So dokita akasikaninga ekyafaayo nikigira ngu dokita akabanza yaasikaninga yaagira ati aa nooza kuzaara abaana munaana. Ku yaasikanizire yaagira ati aa nooza kuzaara abaana munaana kwonka instead yaazaara abaana mushanju b'aboojo na bashatu b'abaishiki. So ogwo omukazi mbwenu ari mbwenu nkwete ki? Nkwete omuzira nkwete hero? Ahabw'okuba dokita we akaba agize ati aa ati noija kuzaara abaana munaana kwonka omukazi yaakworeka ngu naaza kuzaara abaana mushanju ab'aboojo mbwenu azaire oruganda aine n'abandi abaana aine abandi abaana mukaaga abaana mukaaga abu yaazaire b'abarongo nabo so nooreeba ngu n'omuntu atanguhi munonga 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 kandi just eka eri nakyo pregnancy ekaba eri nakyo nk'oku okutweka nka buriijo. So ekyo ekintu tokakiikiriza kandi kwonka niinyenda okiikirize. So omukazi agize ati nyowe nshemereirwe kandi tinyine nshonga n'okuzaara abaana bangye ahabw'okuba ekihango munonga n'okukora ki, n'okubakuza kandi Ruhanga niwe abampaire. Ryabanza ryamugumiramu kwonka hati takihurira busaasi ahakuba azaire kandi naagira ngu mushabire ahabw'okuba we ariho. Kandi naasiima munonga. Ogu Gosiame Samara aine emyaka 37 kandi naaruga omu kyaro eki barikweta Tembisa. So nikyo eki akoreire record Tembisa nikyo ahakuzaarwa so kandi record yagihenzire. Kandi omu kubanza abadokita bakabanza baagira ngu n'abaana mukaaga, haija ondiijo yaagira ati nooza kuzaara munaana, finally yaija yaazaara abaana ikumi. Yes kandi tugyende omu maisho ninyongyera kukuheereza kandi niinyeta DM Swagga owa Nkore Media nimba nyine munywani wangye Beazinze ZJ n'abandi. Kandi Dokita Professor Dean Mawara ogu ni deputy w'eirwariro rimwe eri barikweta Sefako Makaso Health Science University naagira ngu ogu omukazi atwire naakoresa ebiragaragara mbwenu ebirikukora fertile ebirikureetera fertility rate. Kwonka omukazi naagira ati no, nyowe tinkakoresaho biragara kandi nyowe mbaire ntakukoresa mibazi ati kwonka nimukireeba ekintu ekibaireho kwonka nyowe tinkukoresa mibazi. Ogu dokita naagira ngu eki ekintu kiri risk munonga munonga kandi nikibaasa kurugamu n'okufa ninga waaba otafiire abaana nibaba bakye munonga omunda. So nikiba nikirugiirira obwire obu abaana abo baabaihiramu kandi nibaba baine kutagetinga kare kugira ngu abaana abo bakore ki, babaihemu kare hatakabaireho danger kugira ngu na baaguma omunda abaana ikumi, nooza kushanga space y'eibondo yaaba nkye kandi space y'eibondo yaaba nkye abaana baabura obwikizo baagira bati, baaba bataitsire nyina oshanga baita omwana kwonka omukazi ahenzire record kandi abaana yaabazaara very healthy abaana 10 so tinkumanya ensi nikwo eri kandi ebikwewunyisa tibikuhwa omu nsi. Ebikwewunyisa tibikuhwa omu nsi. Ogu ni DM Swagga kandi waaba nooyenda kushomesa abaana kompyuta twine eishomero Super Computer Training Center kandi nirishangwa omu Bus Park Mbarara. Noobaasa kuteera enamba 075422 901 twongyere kukikwasaganya kandi tukiteeke aha level. Egyo yaaba eri strange but true story. Mwebare kuforowinga Nkore Media, musheyaringe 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 ebirungi niho byakora ki, ebirungi niho byaija omukiga nikwo aragamba. So turaze kubareetera waaka eyo abari aha Nkore Media muri abahigwa. God bless you we meet on another show. Jah bless.